Yuăn lač tòa Nhà Trắng Washington DC arăng bi kƀĭn prŏng toàn cầu, chiến dịch toàn cầu kơ klei, ya ngă klei bi kƀĭn Quốc hội Mỹ leh anăn tar čar, ala čar rŏng lăn bi kƀĭn prŏng kyua kơ klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam mă krư̆ kđăl anak Đêga ala dăp ngưč čiăng. Knŭk kna Yuăn klin Việt Nam kăm ghă ƀu brei klei êngiê klei đăo. Knŭk kna Yuăn klin Việt Nam msĕ si dôk bi mdjiê drei kơ grăp hruê, msĕ si phung nao mă bruă ti čar Arab Saudi dih. Nă, Siu Suôn, drei ƀuh msĕ snăn ơ găn mĭt pul. Jih kơ klei anăn, arăng srăng bi klin kơ klei anăn jing wĭt lač kơ knŭk kna Việt Nam. Leh msĕ si khua Việt Nam, čar Việt Nam, mtao mtŭng Việt Nam, dưi nao bi kƀĭn truh ti anôk anăn mông anăn. Snăn ơ găn mĭt pul. Snăn tinăn jing kâo tuôm lač lu blư̆, kâo tuôm hưn mthâo hŏng diih lu blư̆. Ơ găp anei jih pul, brei diih kăp dlăng ti hruê 28 mlan 6 thŭn 2022 anei. Msĕ si bi kƀĭn prŏng tinăn. Jing mrô sa hlei pô, tinăn jing msĕ si ñu pia djuê ana hlăng ăt phung, ñu pia djuê ana găp anei jih pul drei mơh, jing Aga, pô djă kŏ. Leh mnuih tal dua hlei pô, jing Y Phĭch Đức, jing msĕ si mnuih ñu pia cao nguyên, trung phần, jing drei. Tal tlâo hlei pô, mnuih dôk jưh kđap ti ala čar Thái Lan msĕ si Hbiăp Ƀuôn Krông. Ñu đại diện kơ jih jang djuê ana msĕ si mnuih dôk jưh kđap ti ala čar Thái Lan. Ñu nao akâo kơ Quốc hội Mỹ, nao akâo kơ kbŭt čar gŭm, čiăng yăl dliê jih kơ klei truh kơ anak Đêga ala dăp ngưč čiăng drei. Dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam hlŏng ti ala čar Thái mnuih dôk jưh kđap leh anăn akâo kơ kbŭt čar gŭm ba mđuĕ mnuih dôk ti ala čar Thái Lan anei, êbeh kơ 1700 čô mnuih mâo quy chế leh ơ găp anei jih pul. Msĕ snăn, ti anăp anei, akâo kơ diih, hlăm sa păn mông tlam mmăt hruê 28 mlan 6 thŭn 2022, akâo diih kăp dlăng kơ klei arăng msĕ si ñu pia arăng bi kƀĭn prŏng, ya klei arăng chỉ trích Việt Nam, klei ngă jhat ƀai kơ klei đăo kơ anak Đêga ala dăp ngưč čiăng drei. Ya klei arăng ƀuah mkra, arăng srăng wĭt lač kơ knŭk kna Việt Nam, Yuăn klin Việt Nam, klei plah mă lăn ala êa djuh drei, leh anăn klei mă krư̆ msĕ si sa čô anak Đêga drei. Dah kŏ msĕ snăn msĕ si Y Pum Ƀuôn Yă, Yuăn lač anăn thầy truyền giảng Y Pum Ƀuôn Yă, đăo kơ Krist, leh anăn Y Azik msĕ mơh. Snăn brei diih kăp dlăng, đăm diih wơr ôh hruê anăn, kyua ya ngă, čiăng kơ diih thâo, dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm dih, dŭn knuê ai hđăp dih. Si ngă, khua drei, jing aê khua drei, dah dôk hlăm klei mmăt, msĕ si Y Bham Êñuôl. Snăn găp anei jih pul ah. Ƀiădah klei anăn, drei ƀuh, Mi, leh anăn Prăng dôk mbĭt hŏng ñu, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1954. Ƀiădah si ngă, klei anei arăng amâo mâo thâo, kbŭt čar gŭm amâo thâo leh kăn tuôm nao ti čar Mi, ti Nhà Trắng, lei mơh, klei hưn thâo, klei rŏng lăn amâo mâo thâo ôh. Ƀiădah truh ară anei hĭn, si ngă, Yuăn lač riêng biệt, đặc biệt thŭn msĕ si ară anei hĭn. Nơ̆ng hruê, hruê 28 mlan 6, thŭn 2022, msĕ snăn ñu pia hing tar rŏng lăn kơ klei msĕ si anak Đêga ala dăp ngưč čiăng drei dôk jưh kđap, leh klei arăng dôk ngă jhat ƀai, klei đăo ti ala čar Việt Nam, msĕ si điển hình Yuăn lač. Y Pum Ƀuôn Yă leh Y Azik anăn bằng chứng cơ sở pháp lý cụ thể rõ ràng, snăn kbŭt čar gŭm mra wĭt lač kơ Yuăn klin Việt Nam ơ găp anei jih pul. Snăn drei pioh mông anăn mkiêt mkuôm leh kăp dlăng kơ klei arăng čĭm pia mđung, si klei arăng wĭt lač kơ Yuăn klin Việt Nam, snăn drei thâo. Yua ya ngă đưm dih, kâo tuôm lač lu blư̆, găp djuê drei, djuê ana drei. Ñu lač ñu nao hưn ti anôk, ti ala čar Mi, ti NGO ti châu Âu dih, Liên minh châu Âu dih. Lu snăk mnuih nao hưn, lu snăk mnuih nao yăl dliê. Ƀiădah knhal tuč, Yuăn lač cuối cùng kết quả, amâo mâo pô thâo msĕ si ară anei hĭn ôh. Snăn ơ găp anei jih pul, lu snăk, kơ kar anei msĕ mơh. Snăn brei diih kăp dlăng kơ hruê kâo lač ti dlông anăn, arăng srăng phat kđi Yuăn klin Việt Nam. Mrô sa, jing klei ngă jhat ƀai kơ phung anak Đêga ala dăp ngưč čiăng. Kăm ghă amâo brei klei êngiê klei đăo ôh. Drei ƀuh, si ngă, dŏ klei amâo brei, jing tinei, jing Y Pum Ƀuôn Yă. Ñu mâo wăt hră cam kết, tơdah ih lŏ kkuh mpŭ, ti krah gŏ sang ih srăng krư̆ ih dơ̆ng, ñu lač. Sui thŭn amâodah hlŏng rai tuč ƀơ sang war. Snăn ñu lač msĕ snăn, ñu kăm ghă. Sa, Dua, si ngă drei ƀuh, amâo djŏ hjăn Y-Pŭm ôh, lu mnuih ti tluôn, Y-Azik leh anăn lu snăk sưn. Dua, si ngă, klei arăng srăng phat kđi ti anăp anei. Klei Yuăn klin mă anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei nao ba ti Ả Rập Xê Út. Ñu lač nao ba brei đổi đời, nao mă bruă. Nao mă bruă đổi đời. Prăk mah lu, tla nư, amĭ ama, leh wăt ih, ăt mâo klei hdĭp mơh. Ƀiădah amâo djŏ snăn ôh găp anei jih pul. Truh tơ anăn jing ñu ba bi mdjiê mnêč ñu, bi mdjiê. Yua ya ngă tăn drei ƀuh. Si ngă, Siu Suôn kâo tuôm ƀuh lu blư̆. Snăn jih kơ klei cuốn băng ghi âm, lŏ dịch klei Yuăn, cuốn băng ghi âm, lŏ dịch klei Mi. Siu Suôn djiê, Yuăn lač rất thê thảm, čăm biêng, yua si yua hlŭn, Yuăn si Yuăn man, msĕ si mnŭn, hlŭn mnă anăn, Yuăn ngă kơ drei. Ƀiădah amâo djŏ Yuăn ôh ngă, jing dơ̆ng mơ̆ng mnêč Yuăn jing bàn tay của người Ả Rập Xê Út, snăn phung hmei ti anei. Čih hră mơĭt kơ kbŭt čar gŭm leh kam sa nao dlăng nao điều tra snăn arăng ƀuh leh knhal tuč. Jih dŏ anăn arăng mâo mă bằng chứng anăn quốc tế, kbŭt čar gŭm mra mkra ti hruê dôk dua hruê anei ơ găp anei jih pul. Anăn jing tal dua. Bi jing tal tlâo si ngă, drei ƀuh msĕ si anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei dôk jưh kđap ti anei sui leh. Kâo tuôm ƀuh lu blư̆ leh. Đích thân kâo ƀuh ti ală kâo. Yua ya ngă, jing msĕ si hruê ti anei thŭn 2008. Đuĕ dơ̆ng mơ̆ng ala čar Campuchia. Yua ya ngă, ti anăn jing mâo êma boh trại. Trại một, phung mra nao čar Mi. Ñu pia luật đoàn tụ gia đình. Tơdah ung ñu ti čar Mi, mô̆ ñu truh ti trại tị nạn dễ dàng ñu nao, chỉ luật đoàn tụ gia đình đuč. Jing UN ti anăn, kbŭt čar gŭm ti anăn čiăng lač phung čhuam čhuai hŏng Yuăn leh. Jing UN Kur đại diện kơ Liên Hiệp Quốc, snăn ñu ba wĭt jih, jih 1500 čô. Ñu ba wĭt jih, či năng ai ñu kăn mâo leh 90 čô, mâo nao, yua ya ngă ñu mâo ung čar Mi. Msĕ snăn jih mông anăn, jing ñu kđăl trại, ñu đuĕ snăn, jing phung hmei dơ̆ng mơ̆ng anăn, jing suăi hriê ti ala čar Thái Lan. Jing ih suăi hưn hŏng kbŭt čar gŭm jih kơ klei Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng, snăn jing kbŭt čar gŭm tŭ ư, jing mâo pă čô, pă êma čô phung dưi suăi ñu nao čar Mi, snăn thŭn 2008 ơ găp anei jih pul. Snăn ară anei hĭn, kơ jih klei anăn, phung drei dôk jưh kđap ti ala čar Thái Lan anei. Jing dơ̆ng mơ̆ng anăn, hlŏng truh kơ thŭn 18, bằng chứng cơ sở pháp lý amâo mâo, leh anăn mnuih đru ti tluôn ñu pia, dŏ msĕ si, dŏ luật sư amâo mâo, văn phòng luật sư ti Thái Lan kăn mâo leh. Snăn ñu mâo ayŏng adei Yuăn, văn phòng luật sư Yuăn, snăn lŏ đru, snăn lu snăk mnuih đăo. Snăn kơ jih klei anăn ară anei, jing hlei pô, jing Hbiăp Ƀuôn Krông đại diện kơ mnuih tị nạn Thái Lan, 1700 čô msĕ kâo lač knuih, nao ti ala čar Mi, nao hưn mdah, nao kwưh akâo kơ Quốc hội Mỹ, nao kwưh akâo kơ msĕ si mah jiăng drei, čiăng ba mđuĕ mnuih anei, ơ găp anei jih pul. Snăn kơ jih klei anăn, jing tlâo mta anăn, jing nao akâo ti anăp anei leh hưn mdah hŏng kbŭt čar gŭm kơ klei Yuăn ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei msĕ snăn. Msĕ kâo lač knuih. Snăn drei ƀuh, si ngă, snăn klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin. Ñu amâo srăng dưi ôh hŏng kbŭt čar gŭm. Bi tơdah hŏng drei sĭt nik drei ƀuh, dưi ñu. Yua ya ngă, drei ñu pia yếu ớt, mềm mỏng, amâo mâo mnơ̆ng ôh. Drei mâo mâo dua ƀĕ ngăn kô̆ msĕ kâo lač. Mâo mâo sa ƀĕ geh čih, drei hưn hŏng kbŭt čar gŭm, dŭm anăn yơh drei thâo. Êngao dơ̆ng drei amâo lŏ thâo. Ƀiădah, drei mâo mnuih ktuê dlăng msĕ si kâo lač. Drei amâo huĭ ôh. Ñu pia klei wê amâo srăng dưi klei kpă, klei mngač amâo dưi guôm ôh klei mmăt. Drei ƀuh msĕ snăn. Klei jhat ƀai ñu srăng nao hŏng ñu pô. Yuăn lač chính phủ Việt Nam, chính sách Việt Nam, Cộng sản Việt Nam, hèn với giặc ác với dân. Tơdah mnuih hlăm ala čar, klei đăo klei êngiê, ñu čăm, ñu biêng, ñu bi mdjiê, ñu amâo mâo, ñu ngă tui si ñu čiăng. Ƀiădah hlăm anăn lĕ sĭt lač mnuih, ñu mâo mngăt. Ñu mâo mngăt, snăn mngăt ñu, leh anăn linh hồn ñu, êrah ênam ñu, snăn ñu srăng lŏ dôk wĭt kơ hlei pô ngă jhat ƀai. Anăn yơh. Ñu pia ñu djiê vô tội. Ih răng ih dŏ. Ñu amâo mâo klei soh. Snăn, klei đăo anei lĕ, jing klei đăo, klei êngiê, klei êngeh, klei doh jăk, klei kpă ênô, msĕ si Y-Pŭm Ƀuôn Yă ƀiădah ñu mă krư̆ 14 thŭn ti Gia Lai. Snăn dŏ anăn jing kbŭt čar gŭm ñu ư. Ih kâo drei msĕ si kâo lač, ñu jing anak yang hruê, ñu jing klei êngiê klei kpă. Ñu amâo mâo tlĕ mnơ̆ng ôh, ñu amâo tlĕ huăk, ñu amâo ngă jhat ƀai. Ƀiădah si ngă ih đăo ñu. Snăn kbŭt čar gŭm ñu dôk dlăng ñu dê, ih ơ găp anei jih êpul. Djŏ msĕ si ñu pia, drei ƀuh si ngă, hlăm drei, msĕ kâo lač kơ mnuih, ih amâo dưi ngă jhat ôh, ơ găp anei jih êpul, ơ ayŏng adei, ơ phung cộng sản. Ih man, ih mdjiê tŭ mơh, ñu amâo mâo mngăt ôh. Ñu amâo mâo msĕ si, ñu pia linh hồn, ñu amâo lŏ wĭt quay hŏng ih. Anăn dah čiăng lač klei hlăm đeh. Ñu amâo thâo ngă kơ ih ôh, bi mnuih ñu yuôm. Bi mơ̆ng mnuih đa đa, bruă anei ñu thâo đa bruă dih, msĕ phung hmei dôk anei. Jih kơ klei knŭk kna cộng sản Việt Nam ngă jhat ƀai, hmei hưn jih hŏng kbŭt čar gŭm. Msĕ kâo lač. Snăn kbŭt čar gŭm dôk tui dlăng. Kbŭt čar gŭm srăng chế tài knŭk kna Việt Nam. Yuăn klin Việt Nam, ơ găp anei jih êpul. Kơ jih klei anăn. Ñu lač amâo tuôm ngă jhat, ñu lač amâo tuôm ngă ƀai, ƀiădah si ngă Y-Pum Ƀuôn Yă 14 thŭn. Leh Y-A Zik, leh Y-Min Ksor, leh Y-Wô Niê, lu snăk mnuih tluôn, Yuăn lač vân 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 vân. Snăn. Drei ƀuh klei jhat ƀai ñu. Drei ƀuh klei jhat ƀai. Msĕ snăn bằng chứng cơ sở pháp lý đầy đủ. Msĕ kâo lač kơ anei tlâo mta. Mrô sa jing đứng đầu ñu pia ti Tây Nguyên jing Y-Pum Ƀuôn Yă arăng mkra. Yua ya ngă đưm dih lu leh găp anei jih êpul drei. Dơ̆ng mơ̆ng Y-Bham Êñuôl. Ƀiădah arăng amâo mâo thâo. Quốc tế mâo đưa ra vấn đề anei chiến dịch toàn cầu mâo msĕ si đàm phán ñu pia. Mâo mâo tuôm iêu Việt Nam. Ară anei hĭn arăng iêu yơh. Msĕ snăn. Arăng iêu yơh. Yua ya ngă arăng thâo. Arăng mâo mă bằng chứng cơ sở pháp lý, djăp dŏ dô ñu ngă jhat ƀai. Ñu mdjiê drei. Pla mmiă lăn ala iêu drei, mâo jih cuốn băng video hĕ mơĭt jih. Snăn găp anei jih êpul ah. Kơ jih klei anăn. Ñu dưi đối phó mơh hĕ, hŏng kbŭt čar gŭm, brei jih jang drei dlăng. Snăn brei diih kăp dlăng, ơ găp anei jih êpul. Hruê 28 mlan 6 thŭn 2022 anei hlăm 8 mông tlam. Bắt đầu ñu pia khởi chiếu brei diih dlăng yơh, hlăm GOTV Ting. Dŏ anăn, leh hlăm, arăng đăng hlăm Facebook, diih kết bạn diih mŭt, snăn găp anei jih êpul, čiăng kơ diih thâo. Snăn Yuăn klin Việt Nam, ñu amâo srăng dưi hŏng kbŭt čar gŭm ôh. Hŏng drei dưi ñu, hŏng kbŭt čar gŭm amâo srăng dưi, kyua klei jhat ƀai ñu. Klei blŭ luar ñu, ti anăp kbŭt čar gŭm drei ƀuh msĕ snăn, găp anei jih êpul. Klei đăo êngiê leh, ƀiădah Y-Pum ñu mă. Ñu amâo tuôm ngă jhat ƀai ƀiădah si Yuăn ñu nao mplư mdjiê ti čar Ả Rập Xê Út, ƀuh yơh. Snăn găp anei jih êpul. Ñu lač amâo tuôm ngă jhat ƀai kơ Việt Nam, amâo tuôm krư̆ leh Việt Nam, ƀiădah Việt Nam lu snăk bi sang war. Leh Việt Nam đuĕ nanao. Hriê jưh đăp ti ala čar Thái Lan anei ƀĕ kơ êbâo. Kơ jih klei anăn, ơ găp anei jih êpul. Snăn klei mnêč jhat ƀai phung Yuăn klin Việt Nam anei. Ñu srăng lĕ kơ ñu pô đuč. Msĕ snăn. Snăn, ară anei ñu amâo lŏ dưi guôm, ñu amâo lŏ dưi hgăm ôh. Msĕ kâo lač dơ̆ng mơ̆ng aê khua Y-Bham Êñuôl đưm. Hlŏng truh kơ ară anei hĭn. Truh ară anei hĭn ñu arăng thâo yơh. Quốc tế arăng iêu yơh. Jih klei anăn snăn drei kăp dlăng. Sa ală diih kâo leh anăn. Msĕ klei kâo mtă. Snăn găp anei jih êpul êlâo mjưh. Klei kâo hưn mdah, hưn thâo bruă ti anăp anei. Msĕ si hruê 28 mlan 6 thŭn 2022. Kâo bi mni lač jăk kơ diih lu. Kăp dlăng.